Halo, datai kita beguna terima kita puji sembah dengan rebah dan lepas enggau lagu sembah. Haleluya. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat kami menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Bagimu Tuhan seluruh hidupku, Pakailah Tuhan bagi kemuliaan-Mu. Genapi seluruh rencana-Mu, sampai bumi berkemuliaan. Bagimu Tuhan seluruh hidupku, Pakailah Tuhan bagi kemuliaan-Mu. Genapi seluruh rencana-Mu, bumi berkemuliaan-Mu. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Tiba saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkat Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Tiba saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkat. Tiba saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkat. Terima kasih. Menyadi dalam Kristus bisi pengerindu ngereja pengawa gerija baka rebana, puji sembah enggau nebah muzik. Ti sema kita bisi pengerindu enda ngira umur, anjung penama kita ngagai kami ba Gereja Methodist Iban Sibu Jaya page. Jadi meh selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi. Selamat pagi. Kitai deka belabuh ke sembiang kitai, tadi sebedau kitai deka belabuh aram kitai nyediaka ati diri empu semua kitai lalu besampi dalam ati diri empu. Eda kitai ba pengawa sembiang kitai ke pagi tu, nyadi kitai deka nimba aku ngena ayat ke begaris ke warna chelum nya. Aku deka liat ati nganti Allah Taala laban pengelepas aku datai ari Iya. Semina Iya siku aja ti nyaga sereta ngelepaska aku, Iya kuta aku lalu aku enda alah. Puji Allah Taala semua kita mensia, kemesaika Iya semua kita bansa mensia. Laban pengasih Iya enggau kitai endang besai, lalu pemendar Iya meruan belama-lama. Awak jaku nyawa kami enggau runding ati kami dikerindu Nuan, Tuhan ti Ngering kami, ti Ngelepas kami. Amen. Kitai kitai nyebut sampi aku jadi penyaleh sereta kitai Allah Taala kapai kami nuan udah ngaga kami ba kami nuan udah nulung kami ngelama tu tegap pengidup nuan aba kami tegap pengidup nya nuan ke ngasuh kami pemadu badas kami ke baruh ati ku diri empai rindu ke nuan. Enggau pengabis ati kami, enggau pengabis semengat kami, enggau pengabis penemu kami, enggau pengabis penau kami. Kami empai rindu kediri sama diri, baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan endang alam semengat kami, ba penyai ati kami, selalu kenengkat kereja Nuan. Kami suah ningatka ajar Nuan. Kami minta Nuan ngajar Nuan. Kami minta ampun Nuan baka chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan baka chara pendiau kami ke maya tu, lalu kami minta Nuan ulih Roh Nuan nirika chara pendiau kami kenyau hari tu. Awakka Nuan tetap kemulia enggau pengurus Nuan alam ati kami, alam ati sampa mensia mega ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sampi alam ati diri empu semua kitai. Jaku negut ke ati mensia. Diambi ari Matthew bagi 11 ayat 28 datai ke 30 baka tu ku bunyi iya. Datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu ran tangkun aku. Lalu belajar ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati, lalu belelak ke semengat kita, laban. Tangkun aku mudah lalu ma aku lempung. Sereta kitai ti besampi Tuhan Jesus sereta kitai, Apai kami ke di serega, Kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di menua tu baka alam serega. Beri kami seharitu umbas makai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Aram mai kami ngagai penguji, tang ngelepas kami ari jai. Laban aku perintah enggau kuasa enggau mulia datai belama-lama. Amin. Ditu kitai deka bacha betibal ambi ari Masmur 62 ayat 5 datai ke 12. Nyadi kita legi deka nerima aku ngena ayat ke begaris ke enda chelum nya. Aku manggai kediri semina bala Taala siku aja. Laban pengadang aku datai ari Iya. Semina siku aja ti nyaga sereta ngelepaska aku, Iya nya kuta aku ti tegap, aku belindung ba Allah Taala. Panggai ke pengarap kita berari bala Taala, kita ke nembiak aku. Padahka ngagai Iya semua penusah kita, laban kitai belindung ba Iya. Semua mensia sigi mega tusut, seput, tinggi tauka baruh angkat, semua sida endang nadai guna magang. Enti sida ditimbang, sida nadai pemerat. Sida lempung agi ari tusut seput. Anang manggai kediri ba pemangah. Anang ngarap kediri deka bulih utai ari pengawa ngerumpak. Enti sema pengaya kita nambah-nambah, anang meh kita bekereang ba pengaya. Aku suah udah ninga Allah Taala madahka kuasa endang tinggi Iya, lalu pengerindu Iya meruan belama. Nuan empu Tuhan, ukai anak iku orang nitih utai ti dikereja iya. Beri mulia ka Apai, beri ka Anak enggau Roh Al-Kudus, biar diberi dunya mula iya, biar diberi kemaya tu, biar belama. Amin. Amin. Sereta kitai nya bejaku pengadap kitai rasul sereta kitai, Aku ngarapka Allah Taala, Apai ke Malu Bekuasa, ngaga langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, dikandung meri kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Darah Tuchi, Iya merinsa maya Pilatus Pilatus, iya direngah, lalu parai, lalu tumbak. Lalu tiga hari iya pulai idup baru, iya niki ke serega, lalu besedia ngena Allah Taala, Apai ke Medu Bekuasa, ari nya deka datai baru, lalu ke penyaka mensia, orang ke idup, enggau orang ke parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ke kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, mega tubuh orang ke mati, ke idup meruan. Amin. Diatu kitai deka ninga jaku Tuhan iya macha Bup Kudus kitai ke pagi tu dia meh ari Job bagi satu ayat satu enggau Job bagi dua ayat satu datai ke 10. Keto ke munyi iya. Dulu menya bisi orang siko benama Job. Iya diau di menua iya tu orang ke badas sereta lurus, nangi ke Allah Taala sereta enggai ngereja penyai. Nya Job bagi satu ayat satu. Tu ku ka macha kitai ba Job bagi dua ayat satu datai ke 10. Ba keterubah, lebuh bala orang serega datai baru ngadap Tuhan, Sitan bisi mega datai enggau sida. Tuhan lalu nanya Sitan, Datai ari ni nuan? Sitan lalu nyaut, Aku udah bejalai kia-kia, segau-segau nengah dunya. Tuhan lalu nanya Sitan, Kati nuan bisi udah berundingka nembiak Aku Job? Nadai orang dalam dunya tu badas sereta lurus baka iya. Ke nangi ke Allah Taala sereta enggai ngereja penyai. Iya agi majak diau lurus taja pen nuan udah muka Aku ngelaban iya. Iya ngerusak lalu ngerusak nya enggau nadai kebuah. Ku Sitan nyaut Tuhan, Mensia deka ngelekaka semua utai. Asal nyawa iya idup. Tang enti nuan ngemedis iya lalu ngenegu tulang enggau isi iya, iya tentu deka nyumpah nuan dita mua mata. Tuhan lalu bejaku, Barang ku jaku iya ba jari nuan, tang nuan enda tau munuh iya. Tuhan udah nya Sitan lalu ninggalka Tuhan, lalu ngasuh penyakit rumbah ngelaba ba sebelah tubuh Jop. Jop mupuk lalu duduk ba endur alai orang ke muai uras, lalu ngambi kerimpak periuk kena iya ngikis tubuh iya. Ko bini iya bejaku enggau iya, Kati nuan agi mengkang tetap ati? Nama kebuah nuan enda nyumpah Atala lalu mati? Disaut Jop, ayat kepenudi bai 10, Nuan bejaku munyi indu ke beli. Kati kitai semina nerima utai ti manah ari jari Tuhan, lalu enggai nerima utai ti jai? Dalam semua utai nya, Jop nadai bedosa ngenang bulu iya. Ditu jaku Tuhan tauka jaku Roh Kudus kitai ke pagi tu, Tuhan berekatka semua kita. Selamat pagi sebedau ku mai kitai dalam sampi aram kitai macha jaku Tuhan Jeremiah 33 ayat 3 madah kitai munyi tu. Kangau ka aku lalu aku deka nyaut nuan. Aku deka madah ngagai nuan utai ti manah ti nadai kala ditemu nuan ti deka ngasuh nuan alit ati. Aram kitai besampi. Puji ke nuan Allah Taala Apai kami ke pemadu kuasa dikelala kami dalam nama Tuhan Jesus. Pagi tu Tuhan gaga ati kami ulih meda penampak ke baru, pengidup ke baru, seput ke baru ke diberi nuan dalam pengidup kami ke nepiak gereja nuan. Terima kasih Tuhan laban pengerindu pemadas nuan iya nya endang sigi meruan enggau kami taja pan kami mayuh nunga penusah, pemar enggau utai ke nyadi di dunya tu. Nya alai ngena timpuh tu Tuhan kami muji, kami ngusai, kami ngena ninggi ke nama Nuan. Nuan Allah Taala ke Petara atas semua petara, Tuhan ari atas semua tuhan. Nya alai pagi tu Tuhan enda tau enda kami meri sai puji terima kasih ke pemadas pementas Nuan dalam pengidup kami. Kelebih agi malam tadi lebuh kami belelak, Nuan udah merekat kami, ngiring ngembing kami lalu pagi tu kami meda penampak ke baru, pengidup ke baru, seput ke baru. Lalu peluang ke baru ke diberi Nuan enggau kami Tuhan, inya nempuh pengidup kami dalam hari ke deka datai. Nya alai Tuhan sebedau kami datai di mua Nuan mai penusah pema peminta kami dalam minggu ke deka datai mega Tuhan. Ke dulu enda tau enda kami ngaku pengelemi pengurang pemekang kami Tuhan dalam minggu tu tadi. Nyadi kadang-kadang mayuh utai dikereja kami disebut kami nengah mulut kami. Sebut kami dalam ati dalam runding kami Tuhan, tau kena ditemu semua orang tang nuan nemu utai ke dikereja kami minggu ke udah tauka minggu tu tadi Tuhan ke limpang jauh lalu ngujung kami bedosa ngelaban nuan laban kami mensia ke lemi mensia ke bedosa. Nya alai Tuhan pagi tu enggau ti ke baruh kami ngaku semua nya. Tuchi beresi meh kuasa dosa dikereja kami sedar tauka enda tu Tuhan. Nya alai awakka lebuh kami ngaku iya di mua nuan nuan deka nuchi Meresi dosa kami, nyadi kami nadai pengirau, pengakang, minta sebarang utai dikereja tauka dipinta kami ngagai Nuan pagi tu. Nya alai Allah Taala Apai, terima kasih dalam minggu ke udah Nuan dah ngempuru, Nuan dah merekat, Nuan dah nyaga lalu iya nya meri ke mayuh macham utai ke diberi Nuan dalam pengidup kami kelebih agi nembiak gereja Nuan. Nya alai Tuhan taja pan dunya ditu dunya ke tasah, dunya ke pedis, alai kami neruska pengawa kami baka ngelama tu tega penyakit ke nyadi di dunya tu. Tang Tuhan terima kasih dalam timpuh ke udah nuan dah ngemerika kami pengerai ke endang datai ari nuan Tuhan. Kelebih agi nembiak gereja nuan ba Gereja Methodist Iban Sibu Jaya. Nurai Tuhan mayuh utai ke udah dikereja sida dalam minggu tu tadi, nemu ke nya ba ruang bilik, nemu ke nya kereja tulang sida, nemu ke nya pengerai, nemu ke utai ke diperamu sida udah mujur diberekatka ulih Nuan Tuhan. Nadai ketegal champur tangan Nuan Tuhan mayuh utai udah diterima nyebiak gereja Nuan dalam minggu ke udah. Dalam minggu ke deka datai mega Tuhan sekali agi kami nyerahka semua pengawa, Perambu, pengerai, enggau semua utai ke deka dikereja sida mega Tuhan ngagai jari nuan ti pemadu kudus. Kelebih agi nya Tuhan ke iya nya pengawa pejalai nembiak gereja nuan besehari-sehari iya ke bekereja. Nyadi Tuhan awakka nuan nyempulang, merekat, kelebih agi bekena sida iya bekenaka kereta kena ke mutosikal. Sikal tauka nama-nama utai dikena sida dalam timpuh ke deka datai Tuhan. Minta Nuan merekat lalu nyempulang sida Tuhan. Awakka lebuh sida nurun gawa bekereja Tuhan, sida nadai apa nama di rantau jalai, tang berekat selamat Nuan meruan enggau sida. Nyadi awakka sida iya nya selamat lebuh sida nurun, selamat mega lebuh sida mulaika diri. Nya alai kala kami besampi mega ke tiap. Iya nya perambu pengawa nembiak gerija nuan timpuh ke deka datai. Tiap pengawa sida Tuhan kami nyerah ngagai jari nuan ti pemadu kudus. Awakka semua utai ke diperambu sida tau mujur nitihka peneka nuan. Nya alai kami besampi mega maya timpuh tu ngingatka bala anak biak gerija nuan ke nentu bepengerai ba tubuh, nemu ke nya ba rumah, nemu ke nya ba hospital tauka dini alai sida maya timpuh tu benung ngenatka diri dalam pemedis ke diasai sida. Nemu ke nya ditemu, nemu ke enda ditemu kami mensia Tuhan. Tang Tuhan pagi tu kami ngemai semua bala nembiak gerija nuan ke sakit. Nemu ke nya ba rumah tauka ba hospital Tuhan ngagai jari nuan ti pemadu kudus. Laban nuan Allah Taala ke bekuasa atas semua Petara Tuhan atas semua Tuhan. Bekuasa mega atas pengidup mensia mayuh mega Tuhan. Nyadi pagi tu kami ngemai semua sida ke sakit. Berekat campur tangan nuan dalam tubuh sida Tuhan, lalu ingkas ke penyakit sida ari tubuh sida ke benung ditunga sida maya timpuh tu. Dibagi sida ke benung bepakai ke ubat, minta nuan merekat ke ubat dipakai, awak ke enggau berekat campur tengan nuan dalam penyakit enggau ubat ke dipakai sida ulih sida iya ulih gerai baru Tuhan baka selama, lalu sida ulih muji ngesai ke nuan nuan. Laban lebuh tubuh kami sakit, lebuh tubuh kami lemi nadai utai ulih dikereja kami. Bekenyang mega Tuhan ka besampi pagi tu nyangkung iya nya ba menua kami Sibu iya nya penyakit covid 19 ke nyadi iya nya makin hari makin ngasuh kami irau makin hari ngasuh kami takut. Nyadi Tuhan kami ngemai penyakit tu ngagai jari nuan ti pemadu kudus. Awak ke nuan bekuasa ba penyakit tu Tuhan. Kelebih agi penyakit tu tau dipuntan enggau nangka pengelengkas. Nitihka kuasa Nuan Tuhan. Kelebih agi merekatka semua barisan hadapan mega Tuhan maya timpuh tu. Nyadi kami meri besai puji terima kasih laban Nuan udah ngena semua bala indu nurse iya nya dutur enggau semua orang ke gawa ba hospital kena merang pengawa penyakit tu mega Tuhan. Nyadi awakka maya timpuh tu Tuhan Nuan ngena penemu ke endang datai ke diberi Nuan nengah sida Tuhan, awakka sida ulih muntanka penyakit tu. Kelebih agi nya minta Nuan meri pengelelak ke chukup taja pan maya timpuh tu iya nya sida mayuh agi ngereja tauka ngereja pengawa ke lebih masa tang kami minta kuasa Roh Kudus Nuan meri sida pengelelak ke chukup maya timpuh tu Tuhan. Lalu meri ke sida pemaik, meri sida pengadang, lalu pia mega Tuhan meri ke sida penyabar lebuh nunga mayuh macham utai ke nyadi tauka ulah mensia mayuh lebuh sida nunga tauka ngerubat bala nebiak nuan ke sakit maya timpuh tu. Nya alai Allah Taala kami besampi mega nyangkung sida ke barisan hadapan ke udah kena positif maya timpuh tu. Nya alai Tuhan kami nadai daya tang awakka kami nyerahka sida ngagai Nuan. Beri ke sida iya pengerai ubat ke diempa sida enggau jari semua perengka kena ngerubat sida bekenya. Bekenya mega nuan udah merekat ke bala orang ke kes positif maya timpuh tu mega. Tuhan, champur tangan nuan endang datai ari serega mega deka datai merekat ke semua sida ke sakit maya timpuh tu. Nemu ke dutur, nemu ke indu nurse, nemu ke bala pesakit covid 19 maya timpuh tu. Nya alai Allah Taala kami besampi mega. Iya nya ke penyaum semua nembiak gereja nuan Tuhan. Awakka kami mega tau disentuh tauka diberi nuan pemereti ati mega. Iya nya ibuhka orang ke begunaka saup kami maya timpuh tu. Nemu ke besaup ari segi sampi kami, saup ari segi iya nya pemeri ke diberi kami ngagai sida ke beguna tauka maya timpuh tu Tuhan iya nya ari segi duit ringgit mega Tuhan. Buka ati, buka peragam, buka mata kami Tuhan, awakka kami ulih nemu peneka nembiak Nuan enggau semua orang di dunya tu, awakka kami enda pentingkan diri, tang kami enggau ati ke baruh Tuhan betatika sida ke beguna maya timpuh tu. Kami besampi mega ke semua orang ke tasah di dunya tu mega Tuhan, ke benung nunga penusah pema, kami nadai daya tang kami minta kuasa Roh Kudus Nuan Ngelantangka ati sida ke tusah, merindang sida ke tusah, lalu pia mega nyumanka sida ke sakit. Lalu pia mega Tuhan maya timpuh tu, iya nya ke semua program gerija kami taja pan iya nadai enda ulih dikereja kami ketegal perintah betagang. Tang awakka berekat selamat nuan meri kami pemereti ati. Kelebih agi semua tuai-tuai gerija besaum ati. Ngemenuhka pengawa enggau utai ke guna gerija kami kelebih agi dalam kami ke ngaduka pengawa live streaming tiap-tiap minggu kelebih agi nya Tuhan ngagai tim multimedia lalu pia mega ngagai semua orang ke deka ngatur pengawa lalu pia mega Tuhan beri penemu terima kasih laban sida udah nyerahka diri dalam sida ke mela nuan nengah multimedia tu mega. Nya alai kami besampi mega maya timpuh tu pagi tu semua pegeri pengajar ke deka ngemai jaku nuan Tuhan. Tiap iku sida diguna, tiap iku suda dipilih nuan ngemai jaku nuan maya timpuh kema tu. Minta nuan merekatka semua utai ke debai kelebih agi jaku nuan Tuhan. Awakka jaku nuan ke debai sida Tuhan tau nyadi ke lalau ngangkatka semengat kami ke tusah maya timpuh tu. Laban semua tiap iku kami lalu sampi kami Tuhan enggau peminta kami diserah kami ga dalam nama Anak Tunggal nuan Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amen. Nya sampi kami, Nya sampi kami, Dinga kami Tuhan, Lalu beri berkat. Amen. Puji Tuhan ke pun berkat, Semua dunya puji ka Iya, Bala serga puji Ake, Apai Anak Roh Kudus. Salam semua. Salam. Tabi dalam nama Yesus Kristus. Aku deka uh, macha jaku pemadah gereja kitai ke minggu tu. Minggu ke tiga dalam pengudah ini 24 hari bulan 1. Dari Komiti Gereja Methodist Iban Sibu Jaya meri selamat pagi sereta meri terima kasih ngagai semua kita ke udah meda live streaming ke pagi tu. Uh, ngambika penemu kitai, kitai agi dalam timpuh mindah ke betagang tauka MCO datai ke 31 hari bulan 1. Gereja kitai bedau dibuka untuk uh, kena kitai bersemayang ba bala mayuh. Kedua, terima kasih ke bala menyadi ke bisi nyaup ngintu pengawa sembahyang ke pagi tu bagi nya bala group ari multimedia, Cikgu Bethany Luang enggau Doktor Esther enggau bala kru ke bukai. Ketiga, aum menua keterubah ba Gerija Methodist Iban Sibu Jaya kena 14 ari bulan dua pukul tujuh. Lemai. Taja pia, kitai meda gaya atur mindah ke dagang tu. Nengkan ke nya, barang sapa kitai deka meri sanggup pemeri enggau pemeri ke bukai, kita dipinta nyimpan dulu nyentuk ke gerija dibuka baru. Kita ke meri ngena online bank-in tau nyimpan risit dulu datai ke gerija dibuka baru. An jaku madah gerija kitai ke minggu tu. Terima kasih Tuhan berkat semua kitai. Okay, selamat pagi. Alam nyadi alam nama Jesus Kristus. Selamat pagi. Aku berkat Tuhan seruan enggau sereta meri pengelantang enggau pengerai ngagai genap iku kitai ke nembiak iya. Uh, Bup Kudus kitai tadi udah dibacha meseta ayai ari Bup Job bagi satu ayat satu, bagi dua ayat satu datai ke sepuluh nya pasal Sitan nguji Job. Alai batang penemu teka ajar kitai ke pagi tu nya tetap ati ngasika Tuhan. Alai uhh enti kita meda latar belakang uhh pengarap Job ba ayat satu. Job endang sigi badas sereta lurus ba pengarap ba pengidup iya. Pia mega iya seruran nangi sereta ngasika Allah Taala lalu enggai ngerejaka penyalah. Job mega endang talukka Tuhan siku aja. lalu semampai muji Tuhan sereta nyembah enggau pengarap ke tetap ke teguh ba Tuhan Allah Taala siku aja. Kala nya latar belakang pengarap Jop iya siku orang ke tetap sereta taluk ngagai Tuhan dalam pengidup iya betuai ke Tuhan ba timpuh mayuh tu suba. Nya alai bala menyadi sebagai orang Kristian mega nya Jop tu mega siti ke teladan ngagai kitai ke sehari tu. Ba pengarap kitai orang Kristian, taja pan mayuh penguji tauka pemang dalam pengidup kitai, tang awakka kitai orang Kristian tetap ati ngasika Tuhan dalam pengarap dalam pengidup kitai betuai ke Tuhan ba dunya tu. Lalu kedua nya jujur. Jop mega nya ngembuan ati ke lurus sereta enda bula lalu enda bejaku madah diri empu. Jop mega ulih nitihka keadaan ke nyadi ba pengidup iya. Iya mega tulus ikhlas, enda munafik tauka bemuka dua. Pia mega Jop nya jujur ari ulah murur ti sejati ti datai ari ati. Iya empu runding ke manah lalu dipadahka enggau ulah enggau kereja ngena pengawa ke digaga iya betuai ke Tuhan. Kejujuran ukai datai ari luar kitai mensia tang ari dalam runding ba pengidup kitai mensia lebuh kitai ngaku pemendar ari Tuhan. Nya alai lebuh kitai meda nya Jop nya siku orang ke lurus ati tauka taluk ngagai Tuhan dalam pengarap iya. Pia mega Jop tu enda madah ke diri empu tauka selalu temegah ke diri empu taja pia siku orang ke diberekatka Tuhan nengah pengelantang, nengah pengaya tauka nengah utai bukai mega. Jop enda sigi seruran ngasi sereta nitih ke jaku Tuhan dalam pengidup iya. Pia mega Jop iya nadai kiba kanan dalam pengarap iya deh. Nya alai iya nadai limpang, iya endang sigi seruran sereta nyembah Tuhan. Ari segi nya moral moral iya nyalai idup mega enda sigi orang ke manah mega. Lalu penerang pasal sebilik Job nyalai uhh tu latar belakang sebilik Job nyalai iya bisi nya tujuh iku anak lelaki ba uhh bagi satu ayat dua pia mega nya tiga iku anak indu. Nyalai bala anak Job selalu nyediaka pengerami makai besai ba iya empat. Nyalai tu selalu dikereja bala anak Job nyalai sida selalu makai lalu enggau pengerami ke besai. Nyalai pengudah bala anak Job tembu ngintu pengerami makai besai, Job selalu meri meri piring minta ampun tauka piring tunu ngagai Allah Taala. Nangika bala anak iya bisi bedosa ngelaban tauka nyumpah Allah Taala. Nyadi lebuh kita meda nya tegal utai ke digaga tauka dikereja bala anak Job, Alai Jop minta ampun ngagai Tuhan lalu meri piring ngagai Tuhan. Dalam penyanggup lama, sebedau timpuh tauka penatai Jesus Kristus ke dunya tu, nya alai sida iya bala bala nabi tauka bala iman nya alai sida iya meri piring ngagai Allah Taala ngena jelu tauka utai bukai mega diberi sida iya ngagai Allah Taala kena sida iya minta ampun tegal penyalah ti udah dikereja tauka digaga sida empu. Kitai meda nya pengaya tauka reta ekonomi Jop. Nyelai Jop tu siku orang ke kaya ba timpuh maya tu. Nyelai iya bisi 7000 iku bedus, 3000 iku unta, enggau 1000 iku sapi enggau 5000 iku keledai. Pia mega Jop nya mayuh orang gaji tauka orang ke gawa bekereja ba iya. Nyelai Jop orang ti pemadu kaya di menua timur ba timpuh tu suba. Nyalai, sapa Jop ba mata Tuhan, di mua Tuhan? Nyalai, ditu utai ke beguna ba pengidup kita orang Kristian ke sehari tu. Nyalai enti kita meda Jop, nyalai Tuhan ngaku Jop nya nembiak iya. Nyalai bala menyadi lebuh kita meda dia nyalai, sapa kitai di mua Tuhan ba pengidup kitai ke nyadi orang Kristian ke sehari tu ba timpuh dunya dunya tu. Nyalai, enti kita meda deh nyalai Tuhan ngaku Jop nya nembiak iya. Nyalai nya ti kedeka kitai nya lebuh Tuhan ngaku kitai tu anak iya, kitai udah dilepas, udah ditebus oleh pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai. Nyalai lebuh kitai udah uhh ngaku tauka kitai udah diterima, udah nyadi anak Tuhan, tentu mega kitai ngasaika berekat. Allah Taala ke seruran enggau kitai dalam pengidup kitai ngiring kitai mai kitai semak mansang agi datai ngagai Tuhan. Pia mega nadai kedua nadai orang badas sereta lurus baka Jop nyalai ba tu mega nya Jop mega siku orang ke badas sereta lurus dalam pengidup iya ngagai betuaika Tuhan tauka iya mega manah mega ngagai orang bukai. Pia mega Jop seruran nangika Allah Taala sereta enggai ngereja penyai tauka penyalah ngelaban Tuhan. Nya alai, tu mega utai ke penting ba pengidup kitai ke nyadi orang Kristian deh kadang-kadang mega kitai mensia nya sigi bisi pengelemi, bisi pengurang ke diri empu mega. Kekadang kitai saru, kekadang mega kitai ngereja penyilap ba pengidup kitai. Tang taja pia, enti kitai meda Jop deh nya alai ketegal utai ke udah dikereja anak iya, iya meri piring minta ampun ke Allah Taala. Nya lebuh kitai ngasaika diri empu udah saru, udah bedosa tauka bepenyalah deh, Kitai mega datai ngagai Tuhan nesal ati lalu minta Tuhan ngampunka kitai mega. Nyalai keempat nya, Jop mengkang diau lurus taja pen Sitan datai ngerusak Jop. Nyalai lebuh Jop kena dirusak tauka kena penguji, nyalai taja pia iya seruran tetap ati. Bepanggai ba Allah Taala dalam pengidup iya. Nya alai pengawa Sitan. Nya alai ba bagi dua ayat dua nya alai lebuh Tuhan nanya kini ke nuan Sitan nya alai iya madah nya Sitan bejalai kia-kia sereta segau-segau nengah dunya tu. Nya alai sehari tu mega kitai orang Kristian nya awakka kitai mega seruran nyikap diri ngena semua senjata Allah Taala. Ba Epesus bagi enam, nya alai awakka kitai nemu lebuh kitai ukai beperang ngelaban mensia, ngelaban tang kitai beperang ngelaban kuasa pemetang, kuasa dunya tu, laban kitai nemu Sitan iya endang sigi seruran bejalai segau-segau nengah dunya tu deka ngiga orang ke debai iya enggau iya dalam perintah iya. Nya alai iya nyungkak ngelaban Allah Taala ngelaban Jop. Ke mega nya Sitan nya betenah ke kitai mega. Nya alai iya ngasuh penyakit rumbak nya lama ba tubuh Jop ba bagi dua ayat tujuh. Nya alai sehari tu mega nya kitai uhh uhh nangi sereta takut ke siti penyakit ke udah ngelekai ke ditemu kitai ke chukup menakut ke kitai sehari tu nya penyakit covid 19 nya alai mayuh pengawa aktiviti tauka program gerija tauka program luar. Nama-nama ti ka diperambu digaga kitai tejanggal bagi nya dalam taun ke udah. Ari taun tu mega kitai belabuh mega enggau perintah betagang ba pejalai ba pemindah kitai tegal penyakit tu mega. Tang taja pia lebuh Jop iya kena penyakit ke kena ba tubuh iya tang taja pia iya seruran. Tetap ati dalam pengarap iya betuai ke Tuhan. Iya nadai limpang, iya nadai ngelengka ke Tuhan dalam pengidup iya. Taja pia kena sakit, iya mega seruran arap ke Tuhan ba pengidup iya. Timba balas Jop maya nunga penguji ari Sitan. Nya alai, Jop enda setuju nyumpah Allah Taala. Nya alai ba bagi dua ayat sepuluh, ku Jop madah ngagai. Bini iya, Nuan bejaku munyi indu ke beli. Nya alai, bini Jop madah ngagai Jop deh nya alai iya ngasuh Jop nyumpah Allah Taala lalu udah nya mati deh. Nya alai, kati kitai semina nerima utai ke manah aja ari Tuhan lalu enda ulih nerima utai ke jai ari Tuhan? Nya alai ku Jop ulih nerima nama utai ke nyadi ba pengidup iya. Kati kitai semina nerima utai ke manah ari Allah Taala lalu enggai nerima utai ti jai? Nya alai bala menyadi, dalam pengidup kitai enda sigi bisi maya ba nyadi bup pengajar madah, bisi maya kitai lantang, bisi maya kitai gaga, bisi maya kitai tusah enggau nyabak mega. Bisi maya mega kitai merinsa. Nya alai ba timpuh kitai ke kena pema penguji baka Jop deh, nya alai iya mega seruran nya nguji tauka nyembah Allah Taala. Iya sedia nerima utai ke nyadi dalam pengidup iya taja pen penyakit makai iya. Ti ngasuh iya tusah, ti ngasuh iya pedis, ti ngasuh iya merinsa, lalu pia mega pengeraja iya, reta iya abis senyang magang, lalu anak iya mega pen abis magang. Nya alai, mayuh pemerinsa tauka penguji ke besai dalam pengidup Jop. Nya alai, tang taja pia, lebuh kitai meda Jop deh, iya mega seruran. nya bepanggai ba Allah Taala. Taja pa iya merinsa, taja pa iya tusah, tang iya seruran manggaika pengidup iya ba Tuhan. Nya alai taja pa Jop udah chukup bala tusah tegal iya tetap ati ngasika Tuhan lalu iya deka nyambut berekat ke datai ari Tuhan lebuh iya menang dalam semua utai ke nyadi penguji ba pengidup iya. Ke penudi iya, bala menyadi nya kitai pedis, merinsa, sakit enggau ti bukai mega. Sekeda nya nyadi penguji ba pengidup kitai mensia di dunya tu. Laban kitai sigi enda ulih lari ke pemar pemedis ba pengidup kitai mensia di dunya tu. Baik ke nya penguji tauka nama-nama utai bukai mega. Nya alai Jop nadai bedosa tauka besalah, iya mega diuji. Anang kitai ngumbai kitai orang Kristian, kitai selalu datai besemayang. Oh kitai semak enggau Tuhan selalu besampi oh lalu kitai nadai penguji. Nya alai lebuh kitai semak agi enggau Tuhan besai agi cabaran dalam pengidup kitai. Bendar agi Sitan nya deka ngambi kitai, deka ngulihka kitai. Nya alai lebuh kitai nya ngasuh kitai kuat agi sereta kering agi seruran bepanggai ba jaku Tuhan, seruran nyikap diri enggau senjata Tuhan ke dikena kitai ngelaban kuasa Sitan laja ti beapi-api ditimbakka Sitan. Lalu kita meda mega Tuhan Jesus Kristus empu mega diuji Sitan di menua puang sebedau iya munka pengawa iya ngerejaka pengawa Tuhan ngerembaika perintah Allah Taala. Nyadi iya diuji Sitan ngena pemakai, ngena kuasa, ngena pengeraja mega. Nyadi Jesus udah menang dalam tiga bengkah penguji mega. Nyadi awak kita orang Kristian mega menang dalam pengidup kitai betuaika Tuhan ba dunya tu ba kitai datai ba adan. Dalam lumba pengarap kitai, laban kitai bela nyambut mahkota ti udah disemaya Tuhan ngagai genap iku orang ke ngambiska lumba iya datai ba adan mega baka Jop, iya udah menang dalam penguji lalu iya mega udah Tuhan mega meri pengaya iya dua kali lipat ari iya ke dulu mega. Iya ke penting ba pengidup kitai ba kitai nemu nya penguji nya ukai ngasuh kitai bedosa tang baka ni chara kitai nunga napi penguji nya. Dia kitai selalu kitai nitihka peneka tauka pengingin diri empu ti ngasuh kitai labuh ngagai penguji tang enti kitai minta iring, minta saup ngena kuasa ke datai ari Tuhan kitai ulih ngelaban nengah penguji dalam pengidup kitai biak nya kitai. Besampi, macha Jaku Tuhan, ngeriang diri enggau Jaku Tuhan, ngeriang diri enggau bala kaban kitai ke sama pengarap enggau kitai mega, enggau konseling ke bukai ba gerija mega nya mega siti kena kitai ngatasi tauka masalah dalam pengidup kitai mensia siko-siko nya alai. Kekadang orang nya kalu chara iya muntang kena iya menyelesaikan masalah, kekadang nya mai pengerugi, mai masalah ke besai agi. Dalam pengidup iya, tang kitai ke udah nyadi nembiak Tuhan tauka nyadi orang Kristian, ngambika kitai nemu chara kitai ukai nitihka peneka kitai empu, tang kitai nitihka peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Jalai bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus, jalai pagi tu mega awakka kitai orang Kristian nya tetap ati ngasika Tuhan dalam pengidup enggau pengarap kitai ba cabaran kitai ke nengah. Penyakit, pemar, ekonomi, ba pengidup kitai enggau pengawa mega ke sehari tu. Jalai sekeda kitai mayuh putus pengawa tegal penyakit tu sekeda mega kitai mayuh utai ke dikira nya alai mayuh mega kitai ngetu kereja mega ke gawa ba swasta tauka gawa bukai mega. Tang gawa kitai mega minta Tuhan enggau sereta ngiring ibun kitai. Awak kitai seruran tetap ati nangi sereta ngasika Allah Taala dalam pengidup kitai lalu betuai sereta nyembah Iya siko aja. Nya alai lebuh kitai meda teladan Jop enggau iya siko mensia ke sebekang kitai kena penguji ke lebih agi ari kitai mega. Nya alai tang taja pia iya seruran bepanggai ba Tuhan, Tuhan merekatka pengidup iya ba pengujung pengidup iya, iya mega nya lebih. Nyamai tauka lebih kaya agi ngereja iya lalu iya mega seruran arap ke Tuhan. Baka berekat Tuhan seruran enggau sereta ngintu semua kitai. Sampi kitai. Atala kapai kami Tuhan ke Amat Bekuasa, terima kasih ke Nuan ke enggau ngibun kami. Tuhan keringka ati enggau pengarap kami tetap ke kena ikut Tuhan kami ngambika kami seruran ngasi ke Nuan, seruran betaluk ke Nuan Tuhan, seruran ngaku Nuan ke Tuhan enggau Juruselamat kami dalam pengidup kami. Jaku Tuhan mih pemang penguji dalam pengidup kami. Tang awakka kami Tuhan napi iya nengah Tuhan ngena kuasa ke datai ari nuan Tuhan. Buan kami nemu lebuh kami menang Tuhan dalam penguji kami deka nyambut utai ke manah ke udah disemaya diberi nuan Tuhan ngagai kami. Tau kena miko nembiak nuan Tuhan ba Gerija Methodist Iban di menua Sibu Jaya ditu dalam pengidup enggau pengarap kami mega Tuhan. Awakka kuasa nuan seruran nyaga ngintu kami. Ba nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Okay. Sampi kitai nyambut jaku berekat. Awakka pengelantang Allah Taala ke ngawai penemu mensia ngintu ati enggau semengat kitai lalu sereta rinduka Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus Tuhan kitai. Awakka berekat Allah Taala ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus seruran sedia enggau kitai lalu ngibun genap iku kitai nyau ari timpuh tu datai ke belama-lama iya. Amin. Ba kaki nuan ngemaruh ke diri. Besampi minta ari nuan selamat ke menua kami. Naka pengasih nuan apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih nuan, dinga sampi kami. Laka pengasih nuan apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih nuan, dinga sampi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih nuan, dinga sampi kami. Terangka enggau penampak kasih nuan, dinga sampi.